1 shiri 1 shiri 2. Gama o gama ba an lihiri binyɛra so ka ti tabili taba. An ŋa tɔɣiri. Ai shinkafa la n nya, ai di ŋɔ maa ŋmaa shɛli maa di gari an pun an na ŋmaari shɛli aa ŋɔ maa bi paali di pɔra. Mama, n ŋmaa n pahi. Kara 1 shiri shinkafa. 1 shiri. O de de. Chɛrigi yim 5,000. To, nan no nan no nan no 1 shiri shinkafa. No, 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 kan to kara ni nuwa wala kara to amba eh o ko challe challe. Awa. Mun yor sa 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 eh sa sa. An so an mi iri yanda tu shiri jilin pol na wo pa wo na kuma nyen den de har da ko pa ma ba ma de amma mure ya eh mba mo ya pa wo nda tu shiri jilin mo ngat ma 1 shiri 1 shiri ma kan pa ko en dara ba ran mo ngaba ngo be ayo ka o ba na to non de ga ti pele mo ndi mo kwa atinya yon lori to ako shiri ma ba na wo ne zan da ma gaskiya nka fa mi ka ko ngolo ngolo ti shi ma ru nya ko ngma ka na ta muna ba ko ngma anye okay na ngu ma ka ti junction ne sai ga girma be na ngu on gamma mun jiro oh nan nan 1 shiri 1 shiri ajo amma ajin fara fuka nan ba ne mu be da ko fara fuka Oi. Mambo. Man baba amle. Mon baba na. Na ma kuma pa bia ku ni. Mamon ba mamon ba mamon. Man ba ko ban ko ko so an waje na sira ba. Bai kula ya yɛn niŋla binshaɣu shee ka niŋ a gbahi ti mani ya yɛn yoya asira jaalaaba ka shiri yoya ka boya nyama di ti ku yɛn nindi niŋ binshaɣu nyin de yɛn ni niŋmi kam a go du a gbahi binshaɣu kam ka ya ni niŋ yɛn niŋ hali a bɔri na ya ni yisim tɔbu Dagbaŋ ŋɔ gba ka di tuhi mani ni niŋ biɛɣu. Tɔbu ŋuna a yɛn ni ʒiya ŋɔ malaka moto yi ku kpahi a puli moto yaa nyɛ bili ka n paana ni yan yɛlɛ yóò pahi sɔrɔ ka zaŋ yi ma yurila yurila din jaɣali n gaari. Why you don't know chance, sister? Eh ma ko n chɛm ka o yihi nyɛvili chɛm ka nyɛ biɛni. Come on, Mama. Ai gbubbu ŋuna Naawuni mi ŋun gbubiri o kpee nyɛma biɛhigu puuni di tu na a nyɛ do maŋli ŋɔ ka paɣa maa domin ʒiya ŋɔ n tabi yɛla pa niŋ tom pam dabba lala dii lan kani ka a ko n kpaŋ a maŋ vihi ti nyɛ do maŋli kamani bɔŋɔ ŋun yɛn gbuba ka solve problems gba bɛ so di zuɣu shɛba ban ko n lihi ama ka lee suhuri Naawuni bɔri ni ku yɛri maa ka di na kuri a nyɛ baa ŋɔ la a ʒiya o la baa ŋɔ. Don't go there. Man sama ka o zaŋ yoog o baa man ka o ku sama zaŋ o ti yooi baa maa ai mani yɛ ku chaŋ ti deegi n laɣari o sani o kparila o baa maa to di zuɣu a nyɛ ni ʒiya ŋɔ a zuɣu n ti bɛ n gariga maa shee ka n niŋ shee ka n kpɛ n ti na deei laɣa shɛli yina ku guli ma ka n chaŋ ti deei laɣari maa yina n ti yihi a dini nyɛ shɛli. Ka de ko la no. Chɛ ka n deeli ba paɣa ka yi paya mali to di tuni n laɣam sam ku guli ma kpɛ n kanna pun. Kana ku sai. Guli ma kan kana yaha shɛli ta. Oh, so gula. Ale leb gar la yel. Baby one, baby one. Eh, ale leb gar la. Ka jarila. Bo shee ʒɛn Dakar la. A nyɛ man last laɣa paŋ ŋɔ kaman paŋ man bee lan suŋ to a yɛ di chaɣ ti bi lan sɔŋ sɔŋ a nyin kana ti deegi n laɣiri ka ti ʒimi n kana ka di niŋ ni mina shim bo zuɣu. So a ba naai naan chaŋ ti yu shɛm maa. Binshɛɣu a bi yɛn mini o ni tin dari dari yɛligi tab lee ka ni shɛm bo jɛrili m bala. Abba, ka a ku chɛ ka wuntaŋ ŋɔ zam ma shɛm. N sani ka di yina di a gba di lan yɛri ma laa ka di suhu yiɣisi. Nir na gab ka n gabi nir ŋɔ ka n tahi fa nir ŋɔ ka o ka a ti yɛn ʒiɛya ka a ʒiɛya gari o. Di saɣiya ti ti ku ma wuntaŋ maa ni. No, di tu ni n niŋ o binshɛɣu. Aai, di niŋ. Chɛ ka n niŋ o binshɛɣu. A ku chɛ ka m niŋ o maa, a ku lan niŋ o, di niŋ o. Ti labi ma bee o ku chɛmi ka n kɔŋ suhu because din mali nia yɛn deei laɣiri maa ka ti kpɛ daa ti da binyɛri shɛŋa maa man ni bi deei li maa o kɔŋ suhu gari ka ti labi. N lan labi ti nyaaŋa. Ka wula ka ti yɛn niŋ? N ŋɔ maa ŋuna n ku lan n chaŋ yili n chani ka nya o baa maa n suhu yiɣisi. N daa pe sika n di kamina ni n ti la n zaawuni yula ka a di lee lihi ninni ka n daŋ lɛbigi ŋɔ. O labi o. Chandi. Dima. N bɛ pe sika. Na lo ta ka gbe ne ya je jija. N bɛ pe sika. Ban solo bo laɣiri mo. Abe na ne. Ye daani. Eh ka ba kan nzan ta ma. Be din. Ka daa ka zaŋ di wan siri tiri ma. Bukari yɛn da. Wa wan siri kuto da. Bukari kuto da. Eh? Bukari kuto da. Wan siri ma mi la shɛli din bala. Gafara. N bɛ pe sika di zaŋ o chaŋ daani bɔɣiri yɛn da. Ai. Bi wa me mi be me ne de. Aya ne bɔɣiri yɛn da ma to nyama. Ma yɛn yɛla n bɔŋɔ ka n bɔri na baŋ. Aya ayi ku yi yaa. Man kpɛn ti kpaɣisa ʒɛri ŋmana ŋɔ ni. N baŋ din bɛni ni din kani. Ni ku mi ku vihivihili maa. Din ku kani ku nyɛla alibasa, maji ni jɛlim di ko n-kani. Waan shiri ŋɔ mi ni tooi dali. Ka zahim. A ni yɛri maa zahim. Man bi lan jiri zahim. A jirila zahim. Man pa leela bini hali nimdi gba man bila ŋɔ ka. Man bila di zuɣu zaŋ chaŋ ti di n dana ka ti niŋ. Man bi lan diri di zaa shɛli di malila di dɔriti. Di di yɛtɔɣa niŋ tom pam o zaŋ ŋɔ maa ti niŋ na ka a bɛ ni zaa di wuntaŋ maa di o dɔni niŋ yom. Lɛbigi maa a ni chaŋla tiŋ chaŋ daa maa o. A baŋ la cheche nim maa lahi bee maa zaŋli chaŋ ni bi ti liɣi ma di saha niŋla pɔncha pɔncha. Ni o yɛtɔɣa pa niŋ tom pam ka nyɛ waan shiri ŋɔ ka ʒiya 45 ka n zo n deei kpɛrila ŋun tira 45. Nuri ma a ni lihiri laɣ shɛli ŋɔ ka laɣ dira m-bala o ka laɣ dira bala niŋ chama chama niŋ yom ka bi daa liɣiri ka a naan ʒiya vurila waan shiri bɔɣa waan shiri yɛn ta nyɛ minila waan shiri maa gunyili zuɣu ka n kpɛ. Ka di lee nyɛla o lee chibila chɛbisi ŋɔ voli ka du viɛn ti kɔriba ka wana ŋɔ shɛm ŋɔ bee? Zom ti Duuma la Naawuni zuɣu ka wana ŋɔ ni shiri ku pahi liɣiri shɛm yuuni ŋɔ. Ka ninsal ku mali kawan kpalaɣa ka maani tahima kuya ayi n-yɛn mali maa. Yaa nyɛ ŋɔ kuya ŋɔ ni ka niŋ n-ka kawana yɛn ni pirigi kawan kpalaŋ ŋɔ maa n-zaŋ zaɣ yini chaŋ bee n-yɛn kpa tiŋ lan ku yili. Naawuni chɛmi ka bɛ yiɣisi n-yɛm nyɛm kpa lan kuli ŋɔ ka zaŋ chaŋ ti ti tiŋgbɔŋ naa be nimaani. Ka yi kpɛ ti suŋ kɔrima ka wara ŋɔ ka yɛn kɔrima ka wara shɛm ŋɔ ka ninsal yɛn fami yɛtɔɣa ŋɔ ayo ti yaa nima ti ŋun mi ko ka wara zuɣu di ko ka wara paai liɣiri nɔkura ŋɔ mini guliba ŋɔ Nigeria nim kana ti dari ka wara yɛ ŋɔ. Wai n yaa nima Dagban ni ko ka wara zuɣu di pa di niŋ muɣu ŋɔ zuɣu di ti kana ti zuba ka wara duu. Wai. Wa. Wa yi ŋɔ bihi ŋɔ ni paɣa ŋɔ daŋ bia. Mayama. Mariam. Na. Wai. Ka wara ba a bi nyɛ ŋun tooli kawan kpaliŋa din ku kpalim bindirigu yiŋɔ ka na fabili ni yɛn niŋ shɛm ka wara ŋɔ gba kuya ŋɔ yɛltɔɣa ka bi chɛŋ ti kɔrima ka wara ŋɔ. So bi kɔrigi mana n-tim yihi kuriga ayi kɔhi da ʒɛri duɣu ka niŋ bihi maa ka kaman kuriga ayi kɔhi o ka a kuhiri shɛm. Huwa! Huwa! Kuriga ayi ka a yɛra n tooi ti kɔhi n ka wara. Wai! Bɛ bahirila paɣa mɔni bee paɣa m-bahiri o mɔni toli? Hee! Nyini n-yɛn bahi a maŋ mɔni. Paɣa ŋuna a yɛn kanami nti gbani tiŋgbani ni. M beni, m be ya ka zaŋ kawara n-naai n-zaɣi naai a, ka n yɛl a, Kpuɣimi bini na ka a kpuɣi bindoli maa ka n yaai din yɛn saɣi ti a. Nir yi chɛ mɔri m-bahi paɣa, a yɛn kɔriti la shɛli ti kɔhira n-zaŋ chaŋ nti tɔhiri a dakabila. Kuruwa muni dibayi zaa ka a yaai nti kɔhi da ʒiɛri. Bɔzuɣu ka garichɛ maa doma? Garichɛ maa pa mana m-be dini maa, naanzuu ka dini. Ka bɔ ka a ku lahi chaŋ daa ni ni a ti da? N Mariama, Mariam, Mariam, nyini bi bɔ ka wari ŋɔ tuma m-bi chɛ a taali dunia ŋɔ hal ni biɛɣuni chiyaama. Naawuni ni zaŋ li ku a yiŋ so, di tuma la Naawuni. O zaŋ li ku a ba, ka zaŋ li kpalim a shɛm Di saɣiya, di saɣiya ni bo a kawan kuriga ayi taɣi. Naawuni ni chɛ ka loori nya kaman a ma Di saɣiya ni bo kawan kuriga ayi maa taɣi, bee wula ka di na m-bala? N ku tooi lahi deeli kawan kuriga ayi. N ku po Naawuni zuɣu yi deeli kawan kuriga ayi n-niŋ samli. Nir yi zaŋ tiŋkpaliŋ chaŋ ti m-paŋ so ka o ku o, o ti yɛn yo a kpalinsi ayi. Di zuɣu a bɔri ni a ti ma kuriga anahi bee kuriga ata. Ni taai dibaata. Ma kuriga ata ka. Ka ku zaŋ la ti ʒiya ŋɔ ku tooi lahi ʒiya ni a yiɣi. Tumbo ka a tumbo. Maa ka n ka n tooi ma to a ti yɛn kpira din nam pali ʒiya. A tooi niŋ ti tankpaɣu gari kawara maa ni ku chɛ ka nimbihi ayi ŋɔ paai kuriga ata maa. Wa cham ti zaŋ kawara ti ma na. Cham ti zaŋ kawara ti ma na. Wai paɣa ʒiri ku yɛn tooi a kawara. N ni ku foori ya o ni yɛn zaŋ a kawara n zaŋ chaŋ ti tuhi o yiŋnima yuri ŋɔ din mi shɛm maa paɣaba maa kpalim kɔritila kawara maa ti tiri bɛ yinsi nima. Latifa, ka wula ka zuŋɔ daba ayi a chɛ ka n kana ti zani ka di ku mali? N yɛra maa a ni yuundi ma shɛm maa yaa ka lahi n di nyama. Di yuli ni nyɛ ninkurigu ŋɔ maa oo. N kuli nyɛla ninkurigu ŋɔ maa ka yaana beni. Nyama, a yi zani ti ni bɔri shɛm yaa, man ni yɛn niŋ a binshɛŋa di yaɣiya. Nyama, a bia baaba ni bari cheche ŋɔ yɛn tuɣi o la moto. A bia ʒe liya, a bia ʒe liya. Kama chinchina, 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 o ni bɔri binshɛɣu kam yɛn niŋmi ti o. A maŋmaŋ a yo kuro. Di zuɣu yaa ku saɣima ka nyɛ ni yɛn niŋ binshɛɣu ka. Nyama, a ni a ʒiya ŋɔ yaa, ka a ku yɛli ma ni n kpe kamina kpe ŋɔ nti bu soojanima ŋɔ. N chaŋ ŋɔ ti bu ba ka labina paagi a kpe. Tamali paagi ŋɔ maa kɔhili maa zuɣu maa. Tifa. Ah, wula ka zaya ka o bihi ŋɔ yi bi lahi tiri jilima. Somni! Inda! Maligi ba! Wula ka zaya shɛm maa? Eh? Koi. Man ninkuri ŋɔ mi paɣasarili zaya ka nyɛ zaɣ bili ŋɔ kana niŋ zabiri ka jɛ gbari kɔbiri maa ka a ti ʒiya. Wula ka yi zaya shɛm maa? Oo, Tiva, o laara amaa. Hey! Hey, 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 hey! Hey, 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 nyini, nyini, yi din ka a yɛli. Zom Naawuni, sunsuuni ŋɔ na zaaha, nyin kuli bi nya kaman nachimbili kpee. O liman bugu ŋɔ ka a ti dola. Wai! Nyini, ban nyɛ o liman bugu yi. Naawuni zuɣu a bi try. Serious, a bi try. Ihi, wato man ni bi nyuri vari ka bi ŋubiri tima maa, man nyɛ o liman bugu yi bɛ. Ka daa bɔri ni a yɛ kaman ni m mini m ba taba n-ku laɣim niŋdi bini maa. Hɛ, nyini! Wai! Latifa! O kpe yili maa ni. No, di bi chaŋ. Naawuni zuɣu n yaba a life maa di bi chaŋ. Ala boli maa yiba ni lima ti paɣa. Ai. Hɛ, ŋmaligim kpe. Ŋmaligim kpe. No, man girl m-bala maa, nyin tu ni a ŋmaligi. Hɛ, nyini! A bo m-bala. Ai, n yaba n girl m-bala maa, n daaro. Wai! Wai! A daaro, tɔriko baya ka a daaro. Ah, n yaba. Eh, Latifa, tɔriko nyaa. Eh? N paɣasaribili m-bala maa, ŋɔ nyin tu ni a ŋmaligi ka che m mini. Man girl m-bala. To zɔri, Naawuni ka a bi ŋmaligi kpe. Ii, ni bua hali ka n ti tooi kom n nɔha. N ko n chemi ka a baŋ ni n nyɛla ninkurigu maa ka yaana beni. Tifa, Tifa, A wumda? Tifa. Afa ni yɛra maa ka a bi ŋmaligi ni. Ii, to. Saha zabiri sa ka ŋɔri o maa ka a ti ʒiya. Tifa, n chama. N chama. A nyini. Tifa, n chama. A wumda? N ko Naawuni din daa ninkura yɔŋɔ. Wai. Naawuni zuɣu din N daba daabu. N daba daabu. Naawuni zuɣu din daa ninkura yɔŋɔ. N daba daabu. N ko Aliya. Tifa, n chama. N chama. A ni nyɛ ti laɣingu ŋɔ maa, yi zaa pam mi ka di nyɛ man nyɛ chaama. To din niŋ ka yi zaa saɣi pa deeli ŋɔ maa, a ni nyɛ zalikpan shɛli din be di puuni. M bɔri ni yi lihiri sambani polo ka n gba lihira. Ma ti pun yɛli din tu ni a tiri a paɣa laɣidira shɛm, a ti n yaɣi di tu ni zaligu di diya ka di nyɛ shɛm bala. Ni ban yi zaŋ paɣaba na bɛ yinsi ni nti bahiri ba. Ya bi lan kpe bɛ sani maa ka bɛ chɛbisi ba ka ti ba liɣiri pam, ka di zaŋ ba na ka n fiɛbi ba, ka di nyɛ shɛm bala. Ka chɛ man ni ʒiya ŋɔ maa yi ku tim paai liɣiri kɔbishii ni pihinu maa, ban ʒi ŋɔ ku chaŋ daa ni pihinu maa ʒi o ʒichɛ n-nyɛ mali la. A nya paɣiba maa ʒiɛri liɣiri maa, bɛ nyari anfaani pam din ni. Ka daa bi nya paɣa ni mali yuli. Ai! Man bi nya a yɛn ya, man ni ʒiya. Din chɛ ka n yɛn ya bi nyari anfaani din ni maa yaa. Biɛɣu kam bɛ ni bɔhi ti deei liɣiri maa. Ka bɛ ni yi bi viɛli ti a, a ni deeri liɣiri. Man ni niŋ shɛm yiŋ maa ni yaa, man kpaɣisirila m paɣa ŋmana maa, o ʒiɛri ŋmana. Zuɣu man mila din beni ni din kani. Di zuɣu ku tooi gabi ma ni. Man n-kuli yɛn nim alibasa kɔŋko n-kani. Ka a chaŋ ti. Kuli kam, hali man ni tooi chaŋ ti dali na gba, ti zaŋ a zaŋ sɔŋ. A ti ko n-yɛli ni alibasa liɣiri, ka n yihi alibasa maa sɔŋ. Ti niŋ m-bala. Man ŋuni yaa, o bi yɛri ma shɛli ŋɔ liɣiri yɛltɔɣa. O bi yɛri di yɛltɔɣa. O ku tooi domi man kola gariche. Gariche maa ni, wuni ti du kɔbiligu maa ka n niŋdi kom yɔɣiri mana maa. Yɛli yini ka o daa naɣ niŋ ma, man ya wai, n yi bi doli chairman yɛligu. Din nahim ma tabili sokam. N ku chaŋ kala ka n kawan kpalaŋ sɔɣisi, ka n dii kana ka o dii teegi o naŋgbani maa na n-ti yi ban man tu chaŋ ti dali ʒiɛri ka man bihi maa duɣi ka tom mɛri o noli. O kawan kuriga ayi. Man yɛ kawan kuriga muna ayi ka ninsal zaŋ chaŋ na ti da ʒiɛri. Ka n gbaai kuhigu yaa, n gbaai yaa niŋ kabo, n gbaai kuhigu. O ni ti yɛn baŋ ni o niŋ a nimmoo ni boli Afa Ajura yuli. Yɛ Naawuni ni chɛ ka di nyɛla ŋun kam tuhi kawara maa, Afa Ajura zanimi n nyaaŋa ka Alkur'aani di o. Ŋun labisi li na. Ka o labi kurigu ayi na, man yɛn ku deei kurigu ayi. Nyini da bin kɔŋkɔba o ti lan kuhi biŋkɔba, ma chɛ n yi ka a ŋma maa. Ma yɛn ku deei kurigu ayi. Man waya, a di fiila zaŋ bahi. A lahi nya ka paɣiba maa bi mɛri yiya. Oi. Pumpɔŋɔ bani m-mi yɛn nyaŋ ti. Bɛ fimsiri ti mi. Bɛ ku nyɛ ti la gbali. Nira ku lahi kpuɣi paɣa na, o yɛn deerila yɔri. Biɛɣu yi ku deei laɣidira maa, amaa di zala yɔri zaani. Di zuɣu a yi nyɛ ti ti laɣim ŋɔ maa, ti ni ni saɣi deei li ŋɔ maa, bɔzuɣu ka ti paɣiba maa yi mali tizɔri dabba? A yi chaŋ a dihi kuli bi maha gba, ka a chaŋ a tizɔri o sani nti deei na ka ti zaa di. Naawuni niŋ a bariga niŋ. So mi ku lahi kuli doo niŋ ŋɔ di bi maɣi ma, ma o bi yɛn yɛli ni di bi mahi o. Niŋ ŋɔ di bi maɣi ma. Di bi maɣi maa, to kuli maa yiŋa nti deei. Nyama, ma ŋuna, din ku gbaai shɛm ŋɔ maa, hali ti yɛn niŋ, ti yɛn niŋla by force aya, ka ŋun kam Nyama. bi deei li ka o deei li. Hali ti kula, yi kula n-chani gba nti nya ka nachimba maa baɣili paɣa moto ka o gbubi shinkaha piɛl shɛŋa bɛ ni mali niŋdi rɔba gbambihi maa ni maa. Ti yɛn zaŋ ba mi na. Yin zaŋ ya ba na. Ka ti ti deei li ŋɔ. Ka ti ti deei li ŋɔ ka bu ba. Ba gba yɛn ni bɛ jɛla bɛ ba niŋ kɔbu ka lee bɔri bɛ paɣa. Yuŋ mi la paai ka nyɛ bipuɣimbila jiŋli puhibu dɛdɛdɛdɛ. Ba jiŋli maa bi so je jiŋli puhibu ka lee bɔri ni ti niŋdi ba amiliya nima bee pa laa. Ti ku lahi nya ka bɛ mooni ma garibi ka ti nya ka doo baɣili bipuɣimbila chana. A baŋ a ni ninvuɣ yoli ka bɛ chani maa, jiŋli puhibu mi gama wɔbaya ka ti gu o, di saha Naawuni yɛn ʒila ti nyaaŋa. Ka chɛ ka bɛ puhi jiŋli Ka chɛ ka bɛ puhi jiŋli maa ka ti nya, ka ti nya a yɛn puhiri jiŋli. A yi so jinjam. N vooli niŋ a, a nyiri kpɛŋ, a nyiri, a nyiri chaŋ ni. A nyiri chaŋ ni yo. Naa niŋ a barika niŋ a ni chairman. Chairman, chairman. Chairman, Ka ti fiɛba. To, a mi mi ya, ti yɛn fiɛbira naɣa ti a gahindi mi fiɛbira. Ti fiɛbi yi ban bala nim. Bɔhim ya ma, a bɔhi ma wula? Wula. Ti fiɛbi ka di lan pa ti paati nira, di yaa niŋ paati paati yɛltɔɣa. Yɛmɔɣili, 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 chama, yɛmɔɣili, yɛmɔɣili. Yɛma. A yɛ ni ti gba n-ʒi ʒiɛmani shɛli ŋɔ lala m-bala. A mi lan ʒe ŋɔ ka di nyɛla di yɛltɔɣa di ka bɛ sunna. Ban lan kpuɣi zaŋ chaŋ ti di zuɣu ti ku yɛn moli li mi. Ka sokam mi li. Ba sama kusi be di. Kula di zijuŋ boori ŋɔ shee. Zijuŋ boori maa. To. Wula ka a bɔri ma shɛm maa? Ka ŋun bɔba? Wula? Eh? Ka ŋun bɔba? Laa ka biɛɣu kam biɛɣu kam zaa nyin bɔrila bini ŋɔ yɛltɔɣa hali ni bee bali ni di wula? Ka n lee ku bɔri bini yɛltɔɣa ka dinni ka n daa yina? Dinni ka a yina. Ka dinni ka n yina? A kpɛrila di zuɣu. Eh? Wula? Ka a ni diri shɛli ka di ka a kpira. A bɔri di niŋmi ka lee kuli gurigi a maŋa kamani dee wula zuɣu. N gurigi n maŋa wula. N na mi niŋla bi niŋla paai buwɛi. N na mi niŋla bi niŋla paai buwɛi. Ka wula maa n gurigiya. Wula. A kumami laa ka bi niŋdi li. A a bi gari kpe ni alaafee N gari kpe mi yɛltɔɣa nyɛ maa man pam. mi n gari kpe shɛli. Yaɣa n yɛn gari kpe. A tabi niŋdi li maa ka gurigi ŋɔ a mini chaŋ tiŋ puuni puni n ku kunna ka nya binshɛɣu mali mana. Bɛ ti yɛri a yihi laɣiri n yɛn duɣi mani binshɛɣu kam mani ni niŋ Ka dimbɔŋɔ zuɣu nira ŋɔ mɔŋ ni ni o di niŋ Ti pa ku yɛn niŋ li mi yaa a ni lahi yɛn niŋ ka a bɔna din ku nyɛ shɛm m-bala ka chɛ a bɔri ma pam hali ni kɔhi ti a gba a ku lahi niŋdi maa n niŋ. Ka lee nyɛ n yɛn niŋ ka m bɔra ka di nyɛ victory ka n chaŋ ti daa na bee yaɣa n nya bee pɔi sabi. Ni ka a dama na ka niŋdi ma shɛm maa nir ni niŋ paɣa N yoya a daasarachi. Chɛfuri halli ka a mali maa, musulinsi nim polo ŋɔ yaa a ku yo paɣa daasarachi hali a yɛn duɣi o mi ŋubi gba a mini Naawuni yɛla m-bala. Gari kpe. N gari kpɛli polo, n gari kpɛya. A daa yoya n daasarachi bee a dama mi? N kpɛli polo, man bi lan kpɛri shɛli polo. Man ku tooi lan kpi. Nyini. Oi, di kuma. Yi nahi n kpini. Aai, m mi n kpi, n ku yɛn gali mi. Yɛn kanni. Nyin chaŋ. Oi, nana wula? A saɣi ti ni bɔri shɛm maa ŋɔ, ka ti kpi. N lee saɣi man zaŋa la bee nyin zaŋa ka yɛn zaŋ a ni sahi ka bɔri ni n saɣi. Din bɔri yɛri ma la a jɛɣili A ku saɣi nyin kpɛma. Chɛba, zaŋ a chɛfuri halli bahi ka gari kpe n-ti ka bi niŋ bini ka chaŋ bi chani. Shɛba ŋuna n ku lan kpe. N ku lan kpe, a mi din be ma shɛm. A saɣiya, man bi mi din be a shɛm. To a yi saɣi ka ti kpe, ka a sɛti. A yi saɣi lala ŋɔ. A bɔri ya sɛti m ma yɛltɔɣa ŋuna ti ni sabi ka a baŋ. Shɛli ti mi Ni wula? Dama a bi dama N niŋ n bo paɣa yɔ daasa ka di ʒimi a yɛn niŋ bini shee a sɛti. Bo jɛrili n-yɛ ba? Chɛ ka niŋ ma a ni yo ka ti kpe, a mi ku yo ka a baŋ a ni niŋ shɛm bee wula? Ka daa laa ka a zaya? Laa ka man ku zaya. Ai, nyaŋa, a yɛn zaŋ lala bini maa bɔbi a maŋa, yili ŋɔ ku nyaɣi o. Hei hei maa n-ku yɛn nyɛli. Ɛhɛn, hei hei maa n-ku yɛn nyɛli ka ti beni. Domi lala halli maa di bi Chɛ ka viɛla. niŋ. Agbosh. Ani nyɛ ya noli kuto. Agbosh. Ani nyɛ ya noli kuto. Tuumbɔɣu lee tum shɛm maa. O ni nyɛ o noli ku tooi. Eh? Din ka ma yɛli o ni nyɛ o noli ku tooi. Di sa ka o ni nyɛ. Laɣiri a noli Kara zali shɛŋa zaaha ti ni ku yɛli maa, so a zaɣisi li mi o. Chairman ni na bi paai la. A di yaɣila. Nyɛ a bi yɛli ma ni mali niŋ o siya siya. Laɣiri o ku saɣi. Waya a ku niŋ nɛma. A mi bi yɛli ni damdi bi ŋmani nyɛbu. A ku niŋ nɛma. Nyɛ a zaɣisila zaligu. Zaligu ŋɔ ŋuna n ku tooi zaɣisi li chairman. Chairman zaŋ su. O ku lahi nyɛli. Chairman. A zaɣisi li. Chairman. N bi yiɣisi zaligu maa, n bi zaŋ ti o. Ban nyɛ a yɛn zaŋ ti o. N mi bi lahi zaŋ ti o, chairman. Bula ka ti gili yɛli sokam. Chairman, yaa ka a kuli gari o. A ni kana maa, di ni yɛn pun zaŋ ti o. A yaa ku niŋ nia maa, a ti niŋ nia maa, a ti. Chairman, chairman, chairman. Chairman, Barka, barka. An deei suhu. To n daa ʒimi ka di tuuli maa daa kana nti yɛn yɛn ŋmaai sarati maa miliɔn 2 ni pirigili shɛli. Mɛ yɛtɔɣ timsim ŋun maarila napɔŋ di bi maari suhu. Ka n yɛn kana nti bɔhigu mi yɛn nya di bɛ ni daa kana ti yɛli shɛm maa yɛlimaŋli m-bala bee? Miliɔn 2 ni pirigili. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Amaa yi kandi maa na yi daa lee galim mi. To haba. Dama yi ni daa ʒi luɣ shɛli maa, di ŋɔ di ŋmanila kaman suu maa. Bɛ saansi ŋ-ŋɔ. Yaa daa bi mi a yi chaŋ ti yɛn yili ka ku zaŋ a ku nyɛla din timsa ka bi baŋ ni binshɛli n-nyɛ ya. Wuyanim n-nyɛ ya. Ka na ni ti ko pam ka zaŋ suŋ na. Di viɛla. Hali dee gunyuunsi maa gba ʒirigi zuɣu. Aleewa kaman daa yɛn ni bi dee bi da. Bo? Aleewa. A ni tahiri ŋɔ maa, n tɛha bia maa a bi lihi o viɛnyɛliŋga. Miliɔn 2 zaaha ni pirigili. Yi noli ni ŋ-ŋɔ saya ŋ-ŋɔ. Ka nyin bi lihiri li ka nir na ka a ti bɔri a bia. Ai! Ka nyin ku yɛli ni miliɔn 2 ni pirigili. Bɛ ni yɛli li n suhu biiya pam. Hali a bia maa hali a lihiri o viɛnyɛliŋga, o bahi ka o niŋ kpulli dama timsim maa kani. Ayo, binshɛɣu kuli bi paai Timsim kani. Niŋ kpuli bɔbili gba. Di zuɣu Nyama o naba ŋɔ di pulipulimi doya ka naŋgbana ŋɔ gaɣili ka nina lɔɣisi lɔɣisi. To bɔbigu ŋɔ ka bia ŋɔ daa ti ni daa kana dahin shɛli maa ka bia ŋɔ fuɣi ka chani ti suri kom. O zuɣu ŋɔ maa ni daa lihi zuɣu maa bɔi. Naawuni chɛ gba ka ninsal deei tin dii bi lan maani kuya zuɣu. O ba kpeen so yi ti kpi ka ninsal yi kana pii maa bia yi pili o zuɣu ti ku tooi wuhi ti ku lan saɣimi ti paɣa maa. M ba din bɔbi ma maa bi yila shɛli n jɛmi ni n da kpali ti yɛn niŋ amiliya maa. Bɛ ni bɔbiri bi bɔbi. Jeli, tɔ. Tɔ, ka zuɣu ŋɔ ti kɔŋ li bɔbbu. Ka bo ki ti diri a zama ka deei kumbuŋnim n-nyɛ yɛm. Ka bia ŋmaa ni ʒe ti a ni a mali bini maa, a ni tooi mali li. Di saɣiya. Niŋla ti tum ki kana bee viɛnyɛla zuɣu ki kana. Ka sarati yɛtɔɣa ka ti yɛra. Ka sarati yɛtɔɣa ka diri a zama ka di be ka kumbuŋ ki yina maa. Di sabila. Ma di mi la nir kamaana. Di dimdi nyɛla ti kamina ni ti kpe ka ti kpe sodachi maa puuni m-mali li ti ti. Ka ti nyɛla a bia ŋɔ kuri ni wɔɣi ŋɔ ka a di niŋ din ŋɔ ka niŋ din ŋɔ bahiya suɣuri n-nyɛ sodachi maa ni ŋmaani shɛm ti nya maa di mi ni m-bala. N na kuli nya sodachi yɛtɔɣa. A mi yi ni bunsi 500,000 ni pirigili maa, yi di sirigi ti biɛla. Di kani. Ihi to jɛjɛ ka nyɛ pa yɛli ŋɔ. Di ni tumiya ka yi yɛli ti, Bomiya tusa atana ka ti di n sirigi na tusa ayi. Domi di pa ti ni zuɣu gba, man bi tɛhi ni a bia ŋɔ o nyɛ yi dana. Di da pala ka ti Hal di anashaara silima gba. Kandi ŋɔ na gba a bia maa di di bi simsi ni ti kana. Di di ku deerila o ba namba yaa. N-kool o. N-kool o. Ka yo n-niŋ o. Ka yo n-niŋ o dini. Mobile money. Nir yɛn zaŋ o chaŋ ni bɛ ti mal o. Noli ŋɔ mi yɛn soli hali ni di ti niŋ naŋgban. Ka yɛli ya, Chɛliya m bia niŋ ma ni yɛltɔɣa ŋɔ. N yi daa nya o mi ka ka ti bɛ o maa, ka o noli ti wɔɣi yaɣi. Yo, o chɛli naŋgban wɔɣinli maa niŋ dundɔŋ ŋɔ ni m-bɔri naŋgban wɔɣinli. Chɛmi ti nya ŋun noli bi wɔɣa. Saha kula nti ti N kula ti nya. N ŋɔya, ti ni kuli niŋ shɛm. Ma tuhili nukɔbisunu ka ti ni gbaai maa yɛli, Di ni chaŋ bɛ yi ti saɣi ti li ba, ka a yɛn ti niŋ. No, tuhili nukɔbisunu maa mini di. N ku ma ku ʒe lala. To, n yi ti saɣi yi kana yɛli. Ka chɛ ti ni malila laasabu ti ni kanna maa, ti o bami ka m ba sarachi maa ni ka ti piiri dari kpam niŋdi moto maa ni bari kam. So yi bi lihiri nyari li. Ka ŋɔ yaa, mani n-yɛn yooi motonim maa kpam zuɣu. Ka ti a je ni a bia maa nyɛ ʒishee. A ni kpahim afa ni ŋɔ shɛm maa, a ya bɛ yi lo niɣi, bɛ yi lo niɣi, ka so kuli beni yu a nahi hal yaɣi alaha zuɣu ka kpe niɣi maa ni la, bannim m-bɔŋɔ maa, naɣ nyɛvili bi nya ba. Bɛ wula ka a nya? Naɣ nyɛviri bi nya ba. N daa yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, n nyini ŋɔ, ala ka a mali nyuri daʒiɛɣu. Alaha ka a mali nyuri daʒiɛɣu. Ee, ala, ala ka a mali nyuri daʒiɛɣu. Daʒiɛɣu nyɛla ala. Kaman yɛtɔɣ shɛŋa zuɣu, kaman ti ni naan tooi niŋ shii je kpɛm. Di saɣiya. Ti ni yɛli tuhili ni kɔbisi nima, di niŋ ka di nyɛla yi saɣimi, yi kana m-be yiŋ maa nti deei. Ka ti bo n-ti. O yɛli ma hal ti yɛli ni bia ni ti tim na ni bi niŋ shee je yili ŋɔ. Ti shee je maa ka m bi baŋ di gbunni. A yɛ ti ni tooi bu so. Daa ka yɛli maa. M bi yaɣi vali, a bi yaɣi vali ka ti va. M bɔri bini ka lahi mali m bi tuuli nyini pumpɔŋɔ. Chelo, chelo. Di saɣiya, di chaɣi di daa niŋ a baabu daan. Di chaɣi baabu daan di lalahi niŋ kpe di saɣiya. O luɣi din ka a ku yɛn nyɛ. A di chaɣi din daa niŋ a baabu daan. Yɛltɔɣa yoli yɛltɔɣa. A bipuɣiŋga o bia maa ba maa yi nyɛ o. Yi nyɛ o. Ka di yɛlibu shee. Ka di yɛlibu shee. Baa di nyaaŋa gba, ka di ni nyɛ atakahi. Atakahi nyɛma a waɣiligi. Atakahi ni nyɛ shɛli ba. A waɣiligi ma. Yaɣa ni pun wuriba gari. Bɔɣu kpali be dundɔŋ maa ni ka pɔŋ zaa ka m boli. Kpɛm ti dabba. Niŋ zom. N zaŋ show up m-pa ma hali ka di posters ni na. Ka yɛla yɛla ŋɔ be shɛŋa. Naa. Sanda. Ala. 5,000. 5,000. No, din sɔrɔ ti lɔɔ maa lee short mi. What? Wait, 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 wait! Alasan! Alasan, wait! Got 5,000 more! Wait, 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 kuto again! Wait, wait, wait! Kuta on the left, kuta on the left! Wait, kuto again, pound 5,000 more! Wait, take it to Kume! Wait, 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 wait! I wait, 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 wait! No, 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 no! Motherfucker, kuta 1,000 swell farmer! Pound 5,000 more, Alasan! Wait, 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 wait! Kuto on the left, kuta on the left! Pound 5,000 more! Eh? Wula! Paanu ka ti bia o dara ka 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 ko ko nyɛma tibu paanu to shɛm. Wai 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 a ala sa sa paanu maa labisi bura. Ba. Oi. Ba ka bai niŋ shɛm maa. Ah, rana ka ti yɛli n chaŋ ti niŋ binshɛɣu. N chaŋ ka ti yɛli 2.5 maa. Ma ka n yɛn yo a ni yɛli ma ka a ti yo. A yi niŋ binshɛɣu di gbunni. Ai, m ba, Naawuni zuɣu. Maa yɛn waligila mini bia maa. Ayiya, yini ni nyɛ bihi maa, yi bi mi, man zabila a zuɣu ni. Ma hali di di nyɛ dee miliyon 4 paɣa, di di ka taali. Ma noli ŋɔ ni ŋooi zee shɛm ŋɔ, din ka man lihiri ka yɛ yɛbu puuni. Noli maa mi ka mi nya ka bɔri maa m-baa. Ai, ma ka n yɛn yo a sarachi maa. Ba, a. Man ku tooi zaŋ n yaaŋa ʒili n naba zuɣu ka o noli ŋmani gbunyaɣ noli. A ni lihi taɣi so, nyin lihi taɣi so. N chaŋ ti n zab a zuɣu chɛ a nya ni ŋme tɔb shɛli yili maa ni ka kana maa. Ka a yɛn ni o kpuɣila n yɛla ka nyin kana gba nti yɛn tuma pahi o zuɣu. Ni nyini mali Ma mi niŋ shɛm maa mi bi mali m ba. Yɛm chaŋ ti niŋ binshɛɣu ni maa. Pumpɔŋɔ biɛhi shɛli din kana ŋɔ maa, nyin ʒini a zaŋ a haŋkali n-zaŋ sɔŋ tiŋa. So bi lahi mali laɣikara bɔri bia o, so bi lahi mali laɣikara bɔra. Ɛhɛn, a yɛn zaŋmi sɔŋ n-nyimsiri biɛlabiɛla ka sokam paai di dira. Ka nyin kpuɣi miliyon daandaan ni pirigili ni a zaŋ chaŋ ti bo naŋgban wɔɣinli ŋɔ lana. Di pa yina ka yi niŋdi m-bala maa o. To, dama biɛɣu ni ni yi tiri alaɣijira maa, gba yi ŋmali kuli n-sɔŋ a lan ka m pii tira. Lala ka n gba yi pay niŋ ka biɛla gu ka n gba dira. Di bi niŋdi dindɔŋ ni, a ba n-nyɛ ma, hal a ba gba di bi niŋda. Sambani ni ka di be. A, m ba ma yi yɛli. Eya, ka n yɛn mani yɛn yɛn mani. Ka di ni be sambani ni a bi zaŋ niŋ ma, a yi chaŋ maa, yi ni chaŋ ti niŋ binshɛɣu, maa yɛn tuɣi la m mini o maa. To n gba yɛn zaŋ lala fɔm bilim maa gba niŋ ka n ŋma coins pii ka gu bɛ ma lala yi pa nyɛli. To, lala ka ti pa yɛn niŋda. A nyɛ bihi yoo, bɛ ni yɛn ni nyin ninkurigu yi ʒini tiŋ ka nya binshɛɣu, nyin bia bɔha nyin dumsi a zuɣu a ku nya ma. N zab a zuɣu ka a kana ti yɛn ni Rihanna call a zuɣu ka a kana nti piri zaya ni a yɛli ma hal nti nyu kom. Ti bi nyarila paɣa. A ti a ni din say shɛm ŋɔ maa, o ʒiya a bi yɛn mi. O jɛla suli ʒiya maa, o suhu m-piɛla a ku tooi baŋ. Ka yɛn yɛ sheeji ŋɔ yɛla ni ka a yi samban polo kana ni a ti tuma bɛ o. Make we juggle. That's make we juggle. Make we juggle, fala. I'm leaving you, cause I found a boo. Very rich, better than you. Fancy house, with a swimming pool. Ai, shingumbia, shingumbia. Anya masuna. Mkili Ma gba kpɛm na ku ba ka tira ti ʒini lɛri ya n taɣa bɛ yɔɣɔ mini bi gbaagi Ti ma de opportunity ka ba kpɛ suna maa ni ka yina. 25 ka n kpɛ ka yina di nyɛ shɛli ka zaŋ chaŋ ka n bɔli ta. Niŋ maa ka n kpɛ ka yina a mi wuntaŋ biya. Liɣiri kana sani. Di nyɛ a yɛri ka n be n fɔn ʒiya ŋɔ hali pishinaanu man bi gbihi ni ni yini. Di zuɣu man ku kpɛm ti deei ŋumbɔŋɔ zaɣ naa n-di yɛn puhi ka n chaŋ ti tabili zaɣ naa zuɣu n puhi ŋɔ yɛn mila n mini o n-laɣim puhi maa. Maa ka liɣiri di tu ni a malila hankali. Di zuɣu to hali dali maa zaa gba kaman ka liɣiri n zaŋ ka a biɛɣu sɔhi maa n-lan neei zuŋɔ. Man ka liɣiri n bi tɛhi hali biɛɣu gba ni mali liɣiri. Ti nya gbaɣisim ka ti nya. Ai, di kani a bi nya. Binshɛɣu ku kani a bi nya. To man gba Man gba so kpalaŋ ka ʒiya ŋɔ. Maa kansa tɛhira n ku tɛhi shɛŋa yɛn ni ka ti zaŋ maŋ tabila ka ti ʒe maa. A di tabi ma la n waa ti naan di vi. Ma ni chaŋ yaa o yuli n kooni a ma ŋun mali o laɣa bihi. Ka n di zaŋ ni daŋ paagi o mini o ni chani daa maa. N ti yɛn paai kukuo naa pun puhi. Ka n ʒiya lihira wula ka n yɛn niŋ. Don ku tooi bi puhi dee suuna maa. Man n suuna din bala la n daa niŋ shɛli la. Ŋuna yi ka o daa ku chaɣi bi chaŋ ti gbaai piɛɣu. N nyuɣu n tooi chaŋla a nuzaŋa ka m mali maŋ wɛlisira. Man di nyɛ suuna ni yi niŋ ka a ka liɣiri ka kɔŋ di ni chandi maa. Naawuni maa n ku ʒimi ka zaɣi naa maa ti luɣitira. Ka ni bi boli n deei suuna lan ti o, man vum miri zaɣi naa. Di zuɣu o ni deei o ni kana ni o ti deei liɣiri ka n ku kpaŋ luhiri o fiila ni di ŋmani m mini zaɣi naa puhibu bala ka o puhiri maa. Tɔli leei vaɣa mi kpalim bi ka o zaŋ ti bee kɔbishii ni pini bee kɔbikumi. Ti ma suuna liɣiri di bi yuuna. Naawuni yuma shɛm nyɛla din bi yuuna. Di ni nyɛla ti manim ŋɔ ma ban yi sɔɣimi lihi. Di lan gba yɛn ti dɔɣi ka o yɛli yaa o daa puhi mala ka o wa. Di zuɣu ka o ka yɛn puhi o. Bee o daa ti mala chibi dɔɣu zuɣu chibi dɔɣu ka o ka yɛn ti o. To Naawuni ni yu ti labbi shɛm nyɛla. Ti nya n ŋɔ ya. Kpaɣisi Di kani ai ma din ka lee yɛra ŋɔ maa. Ma ti ne yiŋga kaman mina zaaha yɛn ʒiya ŋɔ. Din ku gbuba maa din gbubi ma. Din ku nya maa din nya ma. Di zuɣu hal man di yɛn yɛla n gba yaa. N wumiya ni dee Felicia n daa bi di maa. O yɛn laɣim la o yaɣili nim maa ka bi dee ka bi dee bi kuhi ku yila biɛla domi din polo diisi maa dee Honorable Mariam. Ni Honorable Mariam yɛn ni o laɣim bi yaɣili nim maa ka bi chaŋ ti niŋ voota niŋ dee Felicia daa ni o daa di liɣiri pam. M mi ni di yaa chani maa bin tari liɣiri. To di kpali tari ma nyɛla bin nyɛ woo niŋ maa niri ti chani ka bi tiliga lɛbi woo wa. Di zuɣu a bɔri yaa nyin bom kɔbishii tima ka n kpɛ yɛlo yɛlo chaŋ ni maa ni n kuna ŋun maa ka n di bom kpalima pihinu pahi di zuɣu ka di niŋ kɔbishii ni pihinu ka n di zaŋ ŋun maa cham ka wum ni yɛla la shɛli ŋɔ a mali kɔbishii nyin zaŋ tima ka n kpɛ yɛlo yɛlo chaŋ yi kuna di tooi niŋ ka bi ti ti liɣiri. Ka n bo kpalimbi pihinu paai zuɣu pa kɔbishii ni pihinu ka a di bɔri maa, ka n di zaŋ tahi ka a kpe nti kpuɣi A puuni yɛli maa. shɛm maa, mali saha niri na nyɛli zaŋ ŋmaai lo ti o, di ŋmanila di mali yɛm bahinga gari a bɔri ŋɔ maa. Di zuɣu a ni na yɛli ma shɛm maa, chɛɣu n kpaŋsi a liwala ka kana. To duli mi ka kana, dom ma di yɛn lo to ŋuna, din tooi niŋ ka di di bee ka di bi di. Shinshɛɣu maa, maa mi. I'm leaving you, because I found a boo. Very rich, better than you. Fancy house with a swimming pool. We live in large, we live in good. Stingy man, she gon' follow. Tibira biawo. Ka mwa ya adu. Mama Rash. Man ka bi booni a tiri yinya a ni pali. Ne bɔri shɛm yaa, Naawuni nama gbaai pam. Zuŋɔ a daliri biɛɣu n-neei maa, a ni yi gaani goma niŋdi naafila shɛŋa la, Naawuni deei li zuŋɔ. Wummi yuli maa, a tiri yinya. Boli ka n wum. N bo 1 million pahi. Boli li yim pahi. N lahi bo 1 million pahi. 2 million gba, zaŋ a namba na ka n sali niŋ. A ti ku bɔri binshɛɣu kam, yi kooli ma yaa. N gba ni deegi a namba maa ni store yi, a boli bo. A tiri yinya, a nuu ni pali, to a tiri yinya maa, a nuu n-pali zuŋɔ maa. N ʒila dundɔŋ ni ha ka nya boli ma. Ʒila dundɔŋ ni ha ka nya man yɛli bia ŋɔ sim ni zuu wari goma ka pa tiŋbuŋɔ nima ban gbubi ŋɔ n-yi nya ka a yɛli muɣisira zaa yi ka furi yi chɛ a ka ninvuɣ yoya maa yaa nya kum ni kuwa tabili ba. Ka ti yɛn niŋ shɛm yaa yɛn kɔbi pili mi a baŋ la bee yi kɔbi pili ka labi nti di *170# ka chaŋ ti niŋ n dihi a yɛbu ka di kana ka a kɔpi ka paste ka message Alasan Rashida bo di kana bɛ n bo n faanga to anu pali maa yiro Lashira Oi, a biɛla ti fɔŋ ŋɔ ni. Ashe kaman bɔri ka. Wo ka biɛla ni kpɛ a ti ni nya sani kpɛ o. Ku po kan ku n kpɛ o sani ka dee ka ti tuum o tima o tima mi 2 million. A tirinya taala dunia ko a tirinya ti puya ka paɣa Naawuni sabila ka Naawuni diɛ suhigu ko Naawuni sabila ko a nyɛ o ko na ko Yisa sani chaŋ ka chaŋ de bia ni de Haji Felicia yɛn niŋ a ka nima chaaji ka ni chaŋ ni diɛ mala ee a yi chaŋ di zaa ko Naawuni sabila ara wa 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 a. Yɔɣu yina ka ti o paɣa ŋun daa dee wa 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 Naawuni zuɣu man nyɛ a namba man dee ti niŋ katari n kuɣili gbaaga ka muuva dahin shɛli ni yɛn valila tima ka kuli niŋ la hali ka a ti vaai. N yɛn ni kana ŋɔ maa n kamina ni ti yɛliya yɛltɔɣa ka bɛ nyɛ saɣisigu ti ya. Domi yi be biɛri shɛli biɛhigu puuni di bi tu ni yi be lala. Ŋun chɛ ka n yɛli lala, ya biɛhigu puuni di bi tu ka yi be lala. Yi ni tooi be lala, bɛ shɛba ban doli nyaaŋa ŋɔ maa, yi mi nyɛla zaɣ kura. Ban tɛha ni yi ni niŋdi shɛm maa, din tu kamaata m-bala. Shee yi ni be biɛri shɛli maa, di bi tu kamaata. Yi yɛn nyami ka bihi maa kuni yuuniya n-kuni yuuniya nti nya ka yi ni be biɛri shɛli ŋɔ maa ka bɛ gba kpuɣi li yaɣiri kuni maa. Dinzuɣu kaman ka a ni ti yɛli ya, eh? A bɔri ni yaɣiri kuni maa mali ya gbala ni. Eh, man kamina ni nti yɛli ya, zomiya yi dini, di ku mali ya bukaata. Yi yɛn saɣimla bihi ban be nyaaŋa ŋɔ maa, yi mi n-saɣim ba bɛ ni ti bɔhi ya. Bɔɣa yi bi niŋ, yi ni be tumdi pɔhim pɔhim shɛŋa maa, yi tɛha ni yi ni be biɛri shɛli maa, din tu kamaata m-bala. Ti golila so paɣa. Di gari yi ni goli so paɣa gba, di gari li. Ti zumi. Di gba gari zubu. Ti nyɔla so yili. Di gari yili nyɔbu. Ti nyihila ti kum. Di zaa di gari li. Bɛ shɛba m-be jiŋli ni ka ti naba ku. Zuŋɔ dibaayi m-be sambani ŋɔ ni yɔri vu shɛŋa ŋɔ maa, tɛha ni bilichimbihi ni tum tuun shɛŋa yi tumdi maa. N ku yo vuri ka daadama yɛma ŋma. Ka yaa bɔ vuri n-nyɛ? Yini mi, yini mi di bɔhiri ma bɔhisi, man lee yɛri mi yaa, zomiya yi dini, zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. A ni kana daa ti yɛri binshɛɣu maa ka ti ko n-tuuni tuumbiɛri yaŋ. Ti ta beni, hal ti ban gariti gba tumdila tuumbiɛri yaŋ. Yi yɛli taba. Domi ti zaɣiya ti kula nti ti paɣiba laɣ dira n-yaɣi maa di kɔŋko ka a yɛn ni laɣ ti yɔrila vuri. A ku ka n ti ku yɛra, a daa naai lan kpe ti yɛla. Nyini ŋɔ mi daa ku kana ti yɛli ni a ku lan kpe ti so yɛla ni. Ka yi ti Mi ni garigi maa yaa, bɔhigu n-nyɛli ka bɛ yɛn ti bɔhi ma, a ni daa ʒiya ka bihi maa niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa din bi tu ka a ku shini ba maa, bɔ n-daa tu ni a niŋ? N daa tum ni a yɛli ba. Ka a yɛli ba. Bihi gba yi ʒiya ka nya ka ninkurigu tum ni din bi niŋ ma, bihi maa gba n-tooi yɛli ninkurigu maa. Din bi niŋ n-nyɛ dini? Din bi niŋ n-nyɛ dini, ya ŋɔ a ba o mali nyiɣi bee a ba daa mali nyiɣi bee o daa ka? O daa mali a. Ka o ni kpi, bɛ kɔhila nyiɣi maa naai. Ma bɛ daa beni. Bɛ beni. Ka bunzɔŋ beni. Ka piɛri beni. Ka nɔhi beni. Hal kpim beni mi. Yo, m bi tɛhi ni vili kpɛra so gali a yiŋ ni nyiɣi ni piɛri ni buhi. Amaa ti ko yɛn yɛli Naawuni zuɣu, ninsal yɛn mali deeku bɔ ka mali chɛ ti maani deeku pa piɛɣu. A paɣa maa ba n-daa kpi ka a chaŋ na ti mali deeku maa. Pa nolo piɛlli ka a daa zaŋ chaŋ. Luna. A ni daa zaŋ nolo piɛlli chaŋ maa, bihi gba yɛn nyɛli bɛ ni tɛhi ni nolɔɣu ka bɛ ma maa. Yes! To di din maa n-tu. Mani bɔri o baŋ shɛm gba yaa, ti ni be yiŋɔ ti malila wɔbigu, m-mali lɛm, m-mali kpukpaligu, m-mali nolo ʒee, tinim gba kpala ti daa ti laɣiŋgu. Ŋun bɔri a maa kana ti kpe, a ni wari yaa ka a kpe. To ti ni yi ti nya ka di ŋmanila a yi ka dini a yi niŋdila tuuta ka ti voog a niŋ dini. Ɛsimisi bi yɛn ni things are knocking things. Ni pɔhim yi bi ʒiya a bi yɛn nyɛ nuu nyɛ O ni yɛri vuri la, a sɔŋ. A ni kana ti ʒini ka yɛli yɛtɔɣ shɛli nyini ŋɔ a ni yɛli maa, a yɛn wumla a ni je shɛli n-yiɣiri kuli bee pa laa. O ni yɛli. A yɛla galisiya pam, ti ku yɛn kali a yɛla. Na bo n-nyɛ N daam, problem. di ku yɛn nyɛla ya ŋɔ ninkura ni ti ku yɛn kali. Nyini ŋɔ na mini paɣa jiŋli kom ka nyɛ paɣa ka liɣi o. Di nyɛ ʒiri nyini yɛli ma. Mani ŋɔ. Nyini. Di nyɛ ʒiri ni yɛli ma. Kama bi kam yɛli fɔŋ bi kam. Ka bi kam to di ko nyɛla lala an daa do a dundoli ni yuŋ n gbihira ma sora ka ti yɛ na sala ta puuni na kpaŋ ka si wuta puuni ma wuta puuni ka sama. Ni mo ŋuni yaa nyɛvuli lan kam sani ka di be n kan konko sani an to gbihira n ti zan zahinli zahinli ŋɔ puuni din tooi niŋ ka sala ta puuni ŋɔ to min daa sali doya maa dira wuhimi ni paɣa so kam paya maa o na ka raa gba n bohimi ma ŋuni yɛli ka n bɔha. Iya di wuhiya ni bi wuhiya tini ni bin daa yɛli shɛm m bala to a yi nya a fee gbuni a bi yɛli yaŋɔ tini n ʒimi ninsalinima a nyɛ bin yɛli ni ti piligi n paɣaba kpalaŋ bili kɔbisi nu kɔbishii ni pihinu maa ninsali ku chɛmi bee ti ʒimi ni a ti n paɣaba miliyɔŋ bee bala dab shɛba mi bɛni ti ku yɛn yɛli dab shɛba ban ka adalichi Naawuni bin namda puuni zaa yi a taba ŋɔ maa doo n ka adalichi doo ku yɛn kpuɣila paɣa na ka o ma ni o bahi ka bi ʒiya ka yuŋ paai ka bi di saɣim ka o ku gaɣim o nangban chaŋ ti da bindirigu n zaŋ niŋ loba ni ka tini ban bɔŋɔ nyɛ lala yɛltɔɣa maa ka mi ni dahin shɛli di tini ti dabdi ka ti yɛn ti ku saɣili. Taa mo bɔhim ala ka a tiri a paɣa la dira a ni kpalim pishi na ka a tiri. Mani ŋɔ to man yɛn baŋsa man bi tiri n paɣa laɣa dira gba. To bɔri saa tini na kpaŋa ti ma ŋmaa o. A yɛn pɛhi Mai maa ehe ni booli. Booli. Man bi tiro. Bon pita na ŋmaa. N mimi ni ka wana naaya ka n dantili n yɛn chaŋla daa ka n bo ʒɛri liɣiri ti o ma ni mi shɛm ba dini nyɛ yidaantali maa. Yidaantali ŋɔ ku nyɛla ŋun nyɛ n di paai bahi ka ŋuna ŋɔ nyɛ yidaantali. Tini ni mi shɛm. Wumma n bɔri ni n yɛla yaa man pala yinima n da kawa kpaŋ na ti tiri paɣa paɣa maa mi o yɛn niŋ shɛm ka di le saɣim ka a di ŋun mi o yɛn niŋ shɛm ka di lee koko ka a nyu ka paɣa ŋɔ mi be yili maa taali nyɛ ma paɣa shɛba bahi ma. N mali ti maɣasiri maŋa. A gbari mali ma maɣasiri. Man dee ni mi ni yɛla yɛmaŋ shɛli maa. Man dee ni yɛla yɛmaŋ shɛli maa. Yi wum di ŋmaniya yi bi lahi wum n mi yɛliya amaa yi puuni so mi ko ti lahi nyɛma n puhi ma. Dan shɛli ka chaɣ ti yɛla yɛlimaŋli ka a daa kuli yaŋɔ zaa sokam ni nyɛ ninkura bi malila paɣaba ayi ata ka diri naan ka a dachi zuɣu di chɛ ka a zaŋ paɣa gaŋ maa kpuli n do a yiŋ maa ni ka deei yuɣu piri maa ŋɔ yɛ duri wa ata ka i wata ka ku nyɛmi yaa ka a bo paɣa pahi a paɣa maa zuɣu to misali to mali paɣa gaŋ ti kpin kpɛ alijanna Mo yi ti lan Naawuni so gba ya. niŋ mistake gba Ti gba bɛ kpɛ a yɛla ni. Lɔba ka a dachi nimaani. Ti gba bɛ kpɛ a yɛla ni. Shɛba n zaŋ o zuɣu dibili bɛ ka mali ka duri ba. Ayi o nyɔm ti buɣim. Yan ŋɔ yaa. Nyɛma. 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 Awo ya. Zuwa ya kya o ya. A yaa bi kyo. Ma bɛ kyo. Jiho jiho man jiho. Hali ni chaŋ ti zaŋ de palim kpe maa o ku kana n pala n yɛliba laa yɛltɔɣali suu ka yɛn ku. A yaa pina nima boonli. Jilma, you make man blow. Mbinya so nyala go. A duk kwan ka ti ka piri n paana. Ma di chaŋ ku bɛ a puni. Eh ma kwe. On. Paɣa ŋun bɔyi ŋun a bi Ne chaŋ. ku kpuɣi phone call an ti ku zaŋ phone maa pa. A yɛn paari mi. Woi. Ka pun yuli kɔɣa ni n ku yihi neen suma ŋɔ. Ye. Ami. Ayi liiga ŋɔ. La. An bɔri yɔnyɔm maa bɛɛ o. Wula ka di. Ka sa di veena pam. Di viɛla. Ka sa. Ai. Alaafee. Ai alaafee maa bɔni. Naawuni zuɣu. Yɛltɔɣa shɛli ku kamana zuɣusaa zuɣusaa. A gɔrimi. Ai n bi gɔra ni ti go ka chɛ. 1.5 ka ta ko. What? Kɛshɛli. 1.5. Ka chɛ la chasi. Eh aba aba aba. N puuni n fuo ma. Ka chɛ mi ka 1.5. Aba ai ke 1.5. 1.5. 1.5. Bi lɔŋ ni pirigili. 1.5. An ti lan bɔhiri shɛm. N pom ni n deei taba 1.5. 1.5. Mi lɔŋ ni pirigili. Ti yɛn niŋ shɛm. Okay. 1.5 ko. 1.5. Ok. Doli ma na. Ti chaŋ ka n ti boli ta. Doli ma na. Ai gari maa, e ka nyɛ rɔba Jilma, you make man blow. Mbinyar so nyala go. Leb mamilia kan lebango. Ai yɛla, ai je, binshɛɣu kam ka ti chaŋ. Waya, o mi garima, ai jama, in garima. Wa fara shi yɛltɔɣa ka a yɛli. Ai, waya ka a gɔn fɔ garima, ai. Dɔɔni mi a ka Nyama, wei, ti bɔri yom pam. Bɛ a ni bɔla piɛɣu na ti lan kɔhi. O, gafara yi kpɛm na. Wula ka a yi maa? Eh? Alaafee. Eh, n yawa. M bi wum Naawuni zuɣu yi ku kpɛna ti ku yɛri maa zaa. A hankali zaa kpalinla piɛri maa ni. Eh, tori pata ye ŋɔ yaa. Eh, Latifa m bɔri liɣiri ka n yɛli yaa gba ni laɣiri o. Yaa kpe nti bo 1.45 cedis maa n nyɛla 5 cedi kɔbisi ni bihi ka zaŋ pahi ka ti zaŋ to yɛli muɣisiri din paagi o. To yɛmaali ŋuna laabira ta ŋuna. Yi daa zaŋ ma ʒili banki shɛli dundoli la na. Bɛ karima ni maa. Bɛ karani. Yaa mi bila nyɛ shɛli. Ayi, shɛli kani. Paako Sindom banki nim la ni ka a daa be bɛ. N ka bi chaŋ lɔya tampuliŋ maa ni ka che ŋun sɔŋdi Naawuni zuɣu. A bi sɔŋ ma, ma ka Naawuni zuɣu ka a yɛn ti. Eh, mi a n laɣiri. Toori ti kara shɛm maa yaa, ka yi ti la di kula nyɛla ti ni laɣim ni laɣiri ŋɔ maa. Di la nyɛla tɔhi yo samli. Ayi, jamaani ŋuna man daa. Domi a mi ni ni paai shɛm maa yaa, eh. Man daa ku gbahaya la, hali ni zuŋɔ. Man yi o kɔrɔndɔm ni. Man mi la kooni o. A yɛn tuma mi, n gbaai ti siya di nyaa. A'a, n daa ku nya a mini o dikpuni la gbuni hali ni zuŋɔ bɔhimu ŋuni n-zaya la. Eh, to zoya n-zani ya, zani ma. N zoya, a be yo laɣiri maa, n ku ti laɣiri maa. Zani ma, ka n pun ni niŋ shɛŋa la fa. A'a, n daa tiri o mi. Di zuɣu ŋɔ maa di ŋuna, ayi. O daa shiri tiri a mi. A'a, ŋuni n-zaya mi, bɔhimu. Wala o daa yiligi n-ti bi kɔhi gba. Nyama doli ya, chami o yiŋa. Yin dee chaŋ ka a nya binshɛɣu kam o duu, yin kɔhi ya. O gaafara n yaba. Eh, to pumpɔŋɔ yaa. Eh, Latifa. Nyama, chamiya, ku chamiya, yin paai yiŋa yaa. Eh, ka ŋɔ yaa, 5 cedi maa. Eh, a nya yaa Latifa. Chamiya. Din kara shɛm maa yaa. Eh, ti chama ka ti zaŋ 5 cedi maa ti a. Eh, a baŋ ni shɛŋa ka ti nyɛ ti yɛn niŋ shɛm. Ka to laa zuɣu ka n yɛri ya maa. Eh, n pun be a yɛ afani ŋɔ bi ka bukaata ni tɔhi ŋɔ ka o gba di tɔhi. Samli maa naan ku yi. Yɛra niŋ ka liɣiri ka n bɔra. Bɔri ti ni dee bɛ ni yooi dee baa shɛli dee a bi Dagban bi fɔŋ ka di yɛn boli maa ni ka n gba di ku zaŋ a ka ti ti dili yim. To din ka di mi ti miiri shɛli ŋɔ maa a ni tooi lan wahi paɣa gba ni a yuli fara fa yurilim fara fa dee dɔɣi n-ti labi a lahi ka liɣiri a ku tooi di nimmaŋ yɛltɔɣa gba a ku tooi di nimmaŋ fiila to a ni chaŋ ti nya ka ka ti yɛliga bɛ booni a ʒiri lala dama a ka liɣiri. Oi. Ba tiri. To amaa n suhirila Naawuni ya Naawuni larigi ma. Ni kpaŋ kpaɣila zuɣusaa ka pɔhim kpe loba ni la. Ka tiŋ ŋɔ zaa baŋ ni a daa kuli doo. Oi chɛra. M mali nia viɛla pam zaŋ kpa a polo. Di Naawuni ni pali a nia. A yubu ni niŋ yili ŋɔ, a wumya bee? A dindaamba ni taɣi nina lula. Maa wumya. Oi, maa tiri nya lahiʒibu shɛli n niŋ ni yɛn kpe ŋɔ. Lahiʒibu suma a yɛn mani na ʒi nyɛri li. Ni wula? Ka dabba ku zani ku ŋmaai bɛ paɣaba laɣizira. Ninvuɣ yoya n-nyɛ ba bee? Ka di nyɛla ka shɛli goli ŋɔ maa ni ka di ku zani. Lala bini ala alahiʒibisi maa ku zani na. Ninvuɣ yoya n-nyɛ ba. Maa din ka bɛ yɛri maa yaa, ni doo ti ku chɛ n tooni, a ku doli n-ku viiri chim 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 ŋun mali paɣa nyaaŋa ka o tabiri sɔŋdi o biɛla biɛla. Di zuɣu nyin doo ka a yi na kuli tabi sɔŋ paɣa bee ka a di ŋmaagi o laɣidira tibu, to a ku nya alijanda. Paɣaba dɔɣiti, paɣa ni di wahala shɛli di bi tu ni o ti yaagi o nangbani lan yɛli gba ti ma ŋɔ bee ŋma ʒili. Ka yi ni ya ŋɔ dabba ka yi yiɣisi n zali lala zaligu ŋɔ maa bee? Lahishibisim m-bala. To ti ni bɔŋɔ ni nuu ka di ni. O tɔ maa man paɣa Naawuni. Ka chɛ nyɛ ŋun ŋuna o nyin karinli. Ti ni nyɛ dabba mantankali maa jahijahi ka chɛ. Nyin karinli ee. Ti ya ŋɔ yaa ee ti dabba ata nyɛ ti. Mani n dan yaa Naawuni shɛm ŋɔ. Ee ti yino maa ŋɔ yaa bɛ boli ka ba ti ma. Man paɣa Naawuni mali biɛhigu ka ti dee a bi niŋ dee. Bindirigu wuntaŋ ŋɔ ni. Ai, man dee ni yɛn yɛla mi gba, n ʒɛri ʒɛri bini maa, man ni lihi binshɛŋa kani. Ka ya yɛn yɛla yaa, yi ka a lee nyɛ kpalan tuhili ti ma, n yɛrila yi 23, ka n kpe daa ti dan da din kani maa na ti. Ka n ti alawa. Mani ka n ti alawa. A ku ti ma kpalan tuhili. Din dan da din kani maa. Bala! Bala! Subhanallah, fami ma bai. Wow. Ka wula m-bala? Wula alaama m-bala? A yɛn ni ʒɛri maa naai m-bo kpambi tuhi ka n suhu saɣim. Ku chaŋmi ha ka o ma ha ka n yina maa. Ka daa kpala n tuhili zuɣu ka a luri shɛli a ni lu maa. Ka n chaŋ ka o ma ka labina. To ka di zani dina bala gba. To shɛli ka o ka na yɛ ka a niŋ shɛm maa, to ka o na gba kani. Chairman. Ai, kam na. Ba, no piɛlli ŋɔ ka n yɛn gbaai ko. Gbaai ŋɔ, gbaai ŋɔ ti ŋɔ, gbaai ŋɔ, gbaai ŋɔ. Ka di bɛ wula ni zaŋ taa ŋɔ di bɛ wula bɔnna yo ka kum di asapira. Wai! Wula, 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 wula. Wula. Wai! Jaman waziri kurugu. Wai, waziri kurugu. Hey, meme. I'm leaving you, cause I found a boo. Very rich, better than you. Fancy house with a swimming pool. We live in large, we live in good. Stingy man, she gon' follow, no he. He walk, can't get me, I get make up. Nuo ka yɛn gbaai ka o guui kpɛna kpɛ ka samari garita ka yɛ samari guui na ti gbaai nuu ka o kabi kpɛna n ti ku kuhi pam ka n bɔhi wula bini n shɛha ni ai ma yɛ wula no kpalan pihinu din nyɛ kurigu maa ka o ni di lula kpɛŋ ŋɔ di zuɣu ka n yɛ kana ka ti bɔri shee. Kpalan pihinu muni. Wo ti nyɛ samli. Hey! Ni liya. Hey! Zuzu bi ŋɔ wa. Hey! Wai! Ya bɔlɔ kana ha. Naawuni kpalan pihinu ti pali. Anahi ŋɔ. Kpalan pihinu. Yɛla ni nyɛ. Samli ni ti nyɛ. Ni ya ka shɛba mi. Na kpaɣanu ka Samaria kunu. Lala. Na kpaɣani. Abu jama ni yɛlima. Shɛba shɛba. Ka pihinu ka suli ka ku suli zan yɛla. Wai! Kurugu yɛltɔɣa. Wai! A kurugu yɛltɔɣa. Wai! Naa zaɣ ti niŋ samli o. Bɛɛ ka chana, ka chana nyɛli. Ai chana o ko kan o dun doya. Yaba, yaba, o doo maa ka di ku yihi kpe luɣ shɛli din ku tooi nya. Naam, salli. Nyaba, Yaba, yaa yɛn lihi ka ti nya. Yɛn lihi la di suɣu. O tooi lu ka di chaŋ kantiŋa. Di nam bɔɣu maa yaɣiya. Kpalaŋ pihinu. Man yi bi nya bini ŋɔ n ku kumi. Paɣa kam ni ti yimla yaɣa. Ka sabar ka kpɛna o bibgu ni o nyahi o kpalim pihinu bahi Kurugu kurugu. Sɔŋti sɔŋti. Ah nyama nyama nyama. Bo. I bini maa di lan mali vi yaɣi. Wula. I bini maa din pa shɛm maa yin yɛri n pa bala maa. Wula. Wula yin yɛri. Kpalam pihinu zuɣu ka i pa ti kpe gindi shɛm maa yi ni ni kura ŋɔ. A'a. Nyama mali saa di ti niŋ tam di zuɣu yim nya o. Ara mi waa shiri maa darisa ne. Yi niŋdi shɛm ŋɔ yi ku leei ninkuri maa. Ka leei ninkuri. Yɛtɔɣa yoli ka a yɛli ti laa maa. Nyama. So kpalam pihinu baligi ka ti wahala ti gadi ti gari ninsal yili chɛni naya gba nyoori paai naya ka ti bɔri di shee ka ti ka ti yɛ ti jɛlim ŋun. Kara kara. A bɛ n bɔ ti a bɛ n bɔ di shee. A bɛ n bɔ nyin kpɛm ka chɛ. Chɛma chɛma ka chɛ. Chɛma. Chɛma chɛma ka ti bɔ ti. Yi bini maa yi bini maa hai pa bala maa. Ka a mi di ku nyɛ hai ka mi zaŋ a to zaŋ a lo. Zaŋ a lo. Zaŋ a lo chɛma ka ti bɔ ti bini. Naawuni n kpalim kpaa. Wula. N nyɛli nyɛli. Chama nyɛli. Naa zuɣu nyɛ chama di ka bugu chama. Jɛjɛl di ka bugu chama chama. Jɛjɛl jɛjɛl. Kisan kar kan ma shab na kufar limi Kui l'argent Dinim dirdi wala ma shab na kufar limi Kui l'argent Mutun shiri zu Mutun shiri zu Kata kura kama kura Kura kama kura Mutun shiri zu Mutun shiri zu Kayar nirbi la tisasa Tisasa Ama kafar li Kui Yumma bangtinya Yar pupu limi zali Dandi Kata kura kama kura Ama kapura Kui Kunda mungo maya Tinanda mbeyan kunda Kigbalan yel nirbi la so kamza Timi timi din chaka ta kumdi Wele tali kigbala kumdi Kake yɛla ni. Yirimi yin zaa ti lahi niŋ ti maŋ. Yaa zaŋ gbuba ya ka wa a yaa labi. Jaɣa ti paai yin ka zaŋ ta. A surugu maa di bi ʒiɛm. Jaɣa ti paai yin. Oi, oi, auya. Yɛtɔɣa dɔɣisa mali nyɛ. Yɛtɔɣa pala yaa kula. Chairman ni yaa kula. To yɛtɔɣa pala. Ba garagaya. Alaafee ka ti ʒiliya maa. Ka yi niŋ bo? Ka ti ʒiliya maa. Nanim nyɛ ki ʒi nti. Ka a yi ni ʒili ti. Tini n gari nanim tooni maa. Abba m ba garagaya. Abba. Irana ti tim ʒiɛri laɣiri kpalam kɔbisinu ka ti tahiri ŋɔ. Saha ŋɔ ŋuna, ka yi ku ŋme m-paali zaasa. Ʒiɛri laɣiri bi lan yɛrina. Ninsali na m-bɔhi ʒiɛri laɣiri ka a ni a ku mana mini bira. Mana mini bira maa dina n-duɣiri tolitoli. A ku tooi ku mana mini bira bahi ka yi ka kali ka mana mini bira maa taai bindirigu. Maa je yɛn dam yɛli yɛn dam. Nyun kuli bɛn damdi biɛla biɛla. Maa bi lan dirili. Paɣaba ni so piɛto ŋɔ yaa. A so piɛto ni a bi so piɛto nyin dee kuli doo doo maa ŋun ni baŋ a yɛn so binshɛɣu. Maa maa daa lan dirili maa bi lan dirili. Ka ʒiɛɣu la mi. Maa mini zaŋ paɣa so kpe duu ka ʒiɛɣu kara yihi ma. Ai chɛli ma ka niriba zaa m-bɔri ma paɣa pula mi mali ma paɣa mi mali puli ka chaŋ ti ʒi baanjira ni nyom ka o bɔri maa. To lala dabba gba benimi. Dagɔrigu n tooi gbaai so ka o chaŋ ti ʒi dee shinshɛɣu noli ni n-taɣiri dee duli n-ʒɛɣu. Ti zaa ku tooi niŋ yim. Ti ku saɣili zuŋɔ, ti ku saɣili biɛɣu, ti ku saɣili dali. Wai ba garaga in saɣili. Ya in saɣili. N saɣili. In saɣili. Oh, ki ben saɣili. Ama to yɛra. Oi. Man lee yɛri gba ma ŋun bi yɛli binshɛɣu. Ma yi din yaagi n naŋgban kpi gba di naan ku viɛla. Ai, ama Ai, yɛra o nyiri kpuɣi fɔŋ. yɛltɔɣa maa shɛba, o kpuɣi la, a bi nya o kpe na, a mi o ni ʒe lihiri ma shɛm. Jɛrim maa yaaya. Nyɛma. One cedi maa Ai, chɛ o yɛli. Mama maŋa. One cedi maa bɔɣiri yɛn niŋ. Ai ka ti yo ʒe laɣiri ŋun zaŋ one cedi n-gbubi la, bɔɣi one cedi yɛn niŋ. Bo ka di yɛn da. Ka a kuli a Ai kali kali ŋun yɛn ŋun bi diri zahim. A bi diri zahim a ko nya a dundɔŋ maa ni. A ko nya. Man daa yɛri mala doro. Bee ka doro. Ma sikiri nyaɣami. Amaa di mala diabetes. N yɛli shɛm bala. Ka zahim yaa nini zahim maa a lan lihi yi nyiri fɔri ŋɔ ni ka n daba yaɣiya dini pa binshɛɣu zahim maa zahim piɛli. To ku chɛli ba. A yɛn ʒii ŋɔ ti bi lahi ʒini. Di bi zibisi ni ni a san zani ninsalinima n-nyɛ Mama. Din ʒi ŋɔ ti yi ku yi sambani ma ŋɔ bi shɛɣu din ku zabiri ma sokam ti tiyami. Bɛ ti tiyam nyamiya zaɣila paɣaba maa n-chani maa. Ma di bi simsi ni di niŋdi Ma zaa yi nyɛla yuli maa. Wula yuli? Yuli. Ti diriya vi bee yuli ka ti nya? A nya vi ŋuni yaa? Yi ni yɛn dila vi. Dama yi bi kɔhi polo ka bɛ zaŋ a chaŋ na yili. A nya mani, man ʒila n yɛla dibayi. Doo yili n-lu a laha ka paɣa kam yi chaŋ doo yili maa yɛli a yi beni o zabiri li mi, o bɔri li mi. Di yi pa nyuli ka o yɛn zabira, naɣila ŋun yɛn ni bi tim o laɣa dira. Domi yi n kuna yili ŋɔ ku yɛlimi Naawuni zuɣu m mini bɛ gba garichɛ ŋɔ ni ka a ku niŋ kom na n-kana garichɛ maa ni. Amaa chɛ m-buhi je a polo. Paɣiba sola yɛri ka ku be ka yi ni be shɛm ŋɔ ka gba puni n-kɔra. Bɛ ni lo anfaani niŋbu ni bɛ yidaannim maa, a ni ku be shɛm ŋɔ laa ka bɛ be. Yuŋ mi yi paai, ti ku bɔri bɛ paɣiba shɛli polo ni ka bɛ gba bɔra, bɛ bi bɔri paɣiba bɛ yaa A mini zuɣu. laɣim bi so paɣa ka baŋ. A mini laɣim ya bi so paɣa ka baŋ la. Ka nyin mi chaŋ puni. Ka yi na ʒini laɣim bi so paɣa, ka daa baŋ bɛ bi dɔɣira. Chaɣila bɔhim ŋɔ bɔhi gba ka a nya. Yi ŋɔ ʒiya ka mi gbaara ka a wumdi nyaɣisim. Yo, maa bi mi binshɛɣu bɛ booni nyaɣisim. Yi maa bi diri sichiri gba, hali shiri m-bi dira, maa bi bɔri nyaɣisim. Lan gbaara ka n wum nyaɣisim. Mani yɛla shɛli ŋɔ, a kuli bi taɣi kawana shɛli ni kɔriti ŋɔ, di yɛn kpaŋsim pahi. Kawana ŋɔ kɔribu ŋɔ, din kpaŋsi. Maa ni mi shɛm. A ni ʒii ŋɔ tɔtɔbɔi ti lahi ʒi kpe ŋɔ. Bɛ zaŋ yino kam ni kuhi ni o ma kuli. Ai barika kuli, di ko yɛn benimi. Man yɛla, ti mali yi koma din bi tɛhiya, yi sula ʒini yɛli bom paɣi pahi ti zuɣu, ka ti kpi ka mali gbaŋ na ni pa kpaŋ. Bee zaɣ biɛɣu m-bala. Bɛ yɛli ka a niŋdi a ni lo shɛli ŋɔ maa yaa, a yi dani maa ka a nyaŋ. Amaa a yɛn bɔhi ŋun mari ya, man ŋɔ ku niŋ o yaa O ku tooi nyaŋ ma. N ku bɔla jambɔŋ n-fiɛb o dip. O ku tooi. A bɔhi nyin kuli maa yiŋa. Domiya ti niŋ yaanima ti piligi pilila yaa saɣindibu, ka nyin paɣ ŋɔ maa ka a chaŋ puni nti bo kpaŋ n-ŋma tia luhi m-piri li n-nyo sala n-ʒi sala maa kuna n-ku sawula juɣ bo bɛ pala. Ka saɣim maa di ma, ka o nima yɛn tooi li niŋ noli n-ŋub li ka di lɛbi zim bahi na. Ka lala chaŋ puni ti pi sala, a ku tooi kɔhi n-nyɛliɣili n-dali a Nyini tim ka Naawuni bɔhi. M pimi ka a na bɔhi la. M pimi, ii. Naa din suhigu. Man tiɛha la m-be a pisi ka kɔŋko niŋdi la, ka di yi niŋ ka a gba zaa ti paɣi zuɣu doo saha mi ʒim ni ka di be maa. Ka n zo bala? Ti ʒim ni. N ŋɔ yaa, a ku gili nyaanŋɔ maa, amiliya be nimaani, o shinkaafa maa ku da kpalim pihinu. Ya, man na yi dala kpalim pihinu, man yi ku dala piipii maa. Man yɛn ti a nini na bi neei li mi. Amaa yi ku nyɛla yili ŋɔ shikuru maa m-bo piipii gbibili maa ka bɛ chaŋ ti dali dibanahi na. Ni kpaai laɣim ka ŋubi asiba ti ŋubi wuntaŋa. Diɛma. Aya ni ma ma. To bi yɛn zaŋ ma ŋɔ. Paɣa ŋun dee ti nyɛ yiko, tinim ban ni ku yiɣina ka bɛ yɛli ti shɛm, ka paɣa maa gba mali o zo ka mina ni mali zo n-gbaari saawara shɛm ŋɔ, di yi pa tinim ka bɛ yɛn laɣim di, bɛ mi yɛn zabila nyuli. Nyini, a naŋgbani tɛɣu be ka ko kɔhi noli. Nyini ŋɔ, a nyaŋla a yidana, nyini mi ŋuna a Hassan m-pun bala. Domin yaa, a yɛn kpuɣi paɣa nyini lihim bɛ yiŋ maa ni, di ku nyɛla o ko ka o ba m-mali. Di tu o yiŋnima. O yiŋa? Tum ma di tu o yiŋnima. Naŋgban shɛliŋ ka bini. A di bua luhi tiŋgbani ni kpɛŋɔ. Bɛ mo naŋgban tia ka daama kpɛŋɔ. Chɛ ka n kuli dɔɣi maa na ka a ku fiɛbi o. Yihimi vi maa. O yɛli maa paɣa ni o pun ma. Yihimi vi maa. Ya n mi a yɛltɔɣa ku chɛla o yihimi vi maa. Ku chɛla nyin ku ʒiya ku ka dinni. Yihimi vi maa. Vi maa ŋɔ nyini a paɣa maa o nyaŋa m N di bɔri ni o kpɛm mi ka n gbaagi o n lift o right ka lift o right. Ka move o chaŋ forward ka kana backward ka zaŋ o sɔŋ mi bɛ. Ya! Ya yu ya Ka o paŋ binshɛɣu ni nyɛma. Chaŋ ti paai ka bɛ tɔŋ a ninvuɣ shɛb bɛn tum tuma pam. Ninsal ti kpuɣi paɣa ka leei ninvuɣ Ŋun lee ti kuli yɛ kpɛna dundɔŋ ni maa yɛ yɛtɔɣa ni ka. Shɛba tiŋ maa paɣaba ka tiri ba ka bahiri ya mɔri ka yi na bi nyɛli maa. Shɛba bihi ku be bi abaa bi boori ŋɔ ni, bɛ bi bahiri mɔri pa di mi bi daŋdi bɛ yoli dahin shɛli, bɛ niŋla bɛ suhu yubu. No. And that pan. Pan. Okay. Ala. Bɛ sama din tiŋa. Di nyɛla bɛ sama di zuɣu wula. Ala nyɛ banchi kpalaŋ ti da paanu 5000 ka bɔri ni bi zaŋ paanu muni zaŋ ti ya. Yo, ka sa a bɛ samari gba bɔri alaha pam. Ai, wula, a ko n dari paanu yɔŋ. Body mari mari, oh. Body mari mari, mari mari mari, mari mari mari, mari mari mari, mari mari mari. Nkulanto shiri, nkulanto shiri, okulande shiri, okulande shiri, nkulanto shiri, nkulanto shiri, okulande. Blue beats. No balangba, no balangba, nzang mata. Oh, no balangba, no balangba, no dinna makazo. No balangba, balangba, nzang mata. Oh, no balangba, no balangba, no dinna makazo. Yangwani ne madia, madia, madia. Ina yan yammi, ina yan yammi. Nyanguna madia, madia, madia. Ina yan yammi, ina yan yammi. Mapa Asia, mapa Asia. Baba Palaji, Baba Palaji. Zonkulanta free, kulanta free, kulanta free. Kuta ayi. Mama dinya lagi fente ko, kuto yan wer ne bumara. Dinya lagi fente ko, nitaler ya shekandaga. Nyama kulanta shi, kulanta shi. Butwa mashi, butwa mashi. Kuto wer bili, kuto wer nyama kana shi shi. Kana shi. Appreciate royal look. Obama le chondir tam kama. Obama nyuma mbijal shel polo. Songa gozo ko yankuma. No balangba, no balangba, nzang mata. Oh, no balangba, no balangba, no dinna makazo. No balangba, no balangba. Adama. Nda seno la Luis Wansiri. So ko kala kan yende gan damana. Ko yen mbe na. So ka mamu na ba. Kan jam gan jam gan tije. Zom na so makan de gan dama. So I'm abzuwa so Luis Wansiri ka seno. Ko kala kan ro an ro shama. Wansiri so kan ro sha Luis Wansiri so. La jarin ma ka apa ba so ke jenon ba ni koran yaba ka ba non la ba ma. Ni bi polo ngo yalti be milona. Botu la jere shantu no wansi do we use wansi nya abzuwa fi ba. O ba ba la jun. Ko Hello, ka dala 11 pro ne man te pa dash ne man te ba girls. Ama bana shi me ban ma. Ka san waye wansi ne na. No ne ya shama ma John ko. Eh boye ba la John. La jere ka mi ba ke cheno no ni kuran yawa. Ban shi ma wa ban yin kuran da kashere. Kan bi polo ga ta pa ke cheno no la jere ma. Ajiya ma bi pa. Amma zan ga tisha. Parwana ma. Ma la su mo kan dina kan kan ma kan kan wa ba ga ba. Nan ga jo. Ko ga tisha. Na chairman no go so di ma la ro. Am ha no bere pre na. Adira mo vi pa. Chairman you go know the one siri ma me chairman zabu. Nan kul lana bun puŋɔ ya ni chana ni pa shɛli shee yuŋ ka naandi n labina di zuɣu n yihi hali labina. Zanma zuŋɔ ba kɔŋ ku bala ka n zaŋ bia ŋɔ bari ŋɔ n zola sai ka ti zaŋ bia ŋɔ chaŋ ashibiti ka bi garigira a mi ŋun niŋgbuna maa naa zuɣu naa laa nyɛ o ni doya niŋdi shɛm yaa chɛ ka ti zaŋ o chaŋ ashibiti ka a zaɣasi a ŋɔ a niŋdi shɛm maa wula ka yɛn niŋ. Kaman yaa yi paɣaba n bi baŋ yɛla ŋɔ maa soli. Zuŋɔ ba kɔli bala ka a doli ma yɛla ka yɛla wula n daa bɛla niŋ ka liɣiri dali maa ni ka a yɛli ma ka yɛla n ka liɣiri. Sama ka yɛlima ka yɛla n ka liɣiri. Zuŋɔ ka a yɛla yɛlima ni yaa ni yaa ka liɣiri bee o to yaa ka liɣiri. A nyɛ du a wani la liɣiri. Ba mina zaa ha bia nyɛ o. N ŋɔ yaa maa gba bia nyɛ o. A ma liɣiri din yɛn tib o. Ka daa ka liɣiri maa taali nyɛli. Kaman yɛn ka ka di lɛbi taali. Ka ka liɣiri ni a bia. Di zuɣu din niŋ ŋɔ maa ŋɔ di bi tu ni a nyɛ bin piɛlli ka yɛn ni bin sabinli nyɛli. Domi nyin gba nyɛli man ni ʒe ŋɔ hali 55. 55 man ka. 55 din man ka. Din ku yɛn kpe yɛla yɛlo n chaŋ MP yiŋ ti nyu tii kaman kpalim bɔri ni n deei n paai nimaani ti nyu tii ŋɔ. Di kani. Hali 55 zuŋɔ ku paai bakɔi dibayi man bi nya n dahala kpalim bi koowa ka di ku sunsuri ŋɔ hali so liɣiri gba man bi nya. Ka a doli li yɛri ma ka n yɛra, Sammi di paracetamol. N nyɛ dari dari biɛla niŋ din ni. O ku nyuli o yɛn nyɛla alaafee. Dali maa ni a daa ʒimi ka di noo maa ka alaafee ka n nyɛ nyiri nyiri maa n ni niŋ n daa kuli niŋ niŋ o ka o nyu. O daa yiɣisimi gbaari gbaari o maa ka niŋ ŋɔɔ ŋɔɔ ka vaai guugi. A gba ku niŋ o la o yɛn yiɣisimi gbaari o maa ka. Nyama, nyama. A ku niŋ o niŋ o, o gba yɛn yiɣisimi vaai guugi la. Nyama, a ni lihiri bia ŋɔ maa ni di du shɛli maa ka paracetamol dini ka o dɔyi maa. Bɔ ni bala? Siɣili! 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 Bɔ ni bala? Faragbaya kwa amiliya wula kwa ŋun bɛ yɔma ŋun bɛ yɔma n bɛ mala wula fara du ka bi ŋɔ duri ŋɔ lɔri ni yɛn da tim ni kari hali so lɔri yɛli ku bɛn san gba daa daa zaa daa tim dali maa zaa bɔ du ka bi ŋɔ duri ŋɔ bɔ du ka bi ŋɔ duri ŋɔ hali ni kuli yɛn da tani piɛlli man ka lɔri ni kuli yɛn da paracetamol ka ka bi ŋɔ ti duri ŋɔ. Zaŋ suɣulo. Kara fara la bi yɛn duri ŋɔ. Zaŋ suɣulo. Dini na na bi yɛn dira. Wai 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 fara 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 jɛ tabili zuɣu. Zaŋ zaŋ liɣiri maa. Zaŋ liɣiri maa n ba tiri nya zaŋ liɣiri maa. N ba tiri nya zaŋ liɣiri maa. A bɛ na ka na. A bɛ na ka na. Zaŋ liɣiri maa. Abu zuwar na wuri. Na wasu ba biyar biyar fuka. Yin kubi ba. Yin wa yin kubi ba. Abu zuwar na wuri. Yaba ba mu ka tafi. A fara da adam. Yin kubi ba yin wa kubi ba. Yin kubi ba. A bɛ na ka na. Abu biya barba da kana. Ina ta kuta pa mi ko su wasu. I'm leaving you, cause I found a boo. Very rich, better than you. Fancy house with a swimming pool. We live in large, we live in good. Stingy man, she gon' follow, no he. He walk, can't get me, I get. Make I follow you home. Material things, you washing alone. In a China. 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 Achọrọ m yodate boga kupali na miambusa nkwa kobulu ni nchwati. Check my head to toe, come for ya come and see. Nchabe Louis Vuitton, J Vuitton, but no wechi. Neji wu girl, then be na another girl. Afine ye enso momi ye, guess what gang be ame. Gucci Prada, you ne can check your baba. Every time you bragging, you never fair China. Bakwe, in a China.